di rantau Jawa ke di Jalang ambo irok di penanggan tiangnya aja orang kona di buah Jawa di pekum buah kalua nabusung 250 kok ambo masih siu aja tiba di penanggan tiang ten Pak Ji siapa mau udah nagapun tuh Pak Ji iya Maringgi, mak aku Maringgi besok ketek badannya. Goyang Pak Ji. Lagi dong. Asli denai badan burung puyuan di mata hujan turun ke mano dan gada dua bayuang kita nanti tiap urang manangi si pantong kaito baru palai odi halau urang hati gen kadet toko-toko itu de udara nanaga sana manangi dan tuang kaito dia bagoyang denai oi namu oi goyang pulung kancalia udah tuh badannya gadang lain tak pandai bagoyang tiniku manangi sifat kaito baru malayo di halau urang manangi denai manjalang lalu tabayang udah paijo urang sudah ikut awak pulang elok bagoyang bertemu-temu lagi elok dia bagari tarang padu mangi dua tahu yo bagoyang oleh indua akan mengaki malam ko wak mancal dia goyang nangga kuat bak pulo mati wa pintangnya goyang lagi awak ke pulang lah. Oi Pak Haji elok satu bagoyang biarlah kami nak tagak pulau saban balai babali pulang anta babi kau kata ulangnya
nak lapang tampe itu di muko ay basamu samu awak bagoyang nak lape saja sama aku ay manani sifat kongko baru malayo dia lauran ay manani sifat kongko baru malayo dia lauran hey Pak Haji kemari Pak Haji. Siko lah Pak Haji bisa ada gabung lah Pak Haji. Haji ada. Oi asa nampu apa Haji kemari. Oi kami nampu apa goyang burung. Oi urang uli dapet di nanti. Oi urang angkat napo kadayong. Sifat kong kaiko baru malayo di halau urang mana kena cinta lalo kini kau udah di